Халӗ шкул ачисене ӳстерекен ҫемьесем хушма тӳлев илме заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн 10,000 тенкӗ парасси пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пӗлтернӗччӗ. Республикӑра ҫак укҫана 176 000 ача илӗ. Кун пирки ыйтса ҫырнӑ хутсене пенси фондне чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫитермелле. Анчах чылайӑшӗн ҫакна тумалла пулмӗ. Пенси фончӗ хутсене малтан пособи пама тӑратнӑ информацие шута илсе йӗркелӗ. Тӳлев пирки информаци патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ килӗ. Унта хисепсем тӗрӗс пулнине ҫирӗплетмелле ҫеҫ. Тӑкаксем шӑпах вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн нумаййине шута илсе тӳлеве ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен куҫарса пама пуҫлӗҫ. Ку укҫана ултӑ ҫултан пуҫласа 18 ҫулти ачасене параҫҫӗ. Ҫапах та улттӑри ачан ҫуралнӑ кунӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен каярах пулмалла мар. 18 ҫула ҫитмен ача шкулта мар, колледжра е училищӗре вӗренет пулсан ӑна та ку пулӑшу тивӗҫӗ. Сусӑр ачасем вара шкулта вӗренеҫҫӗ пулсан 23 ҫула ҫитиччен илме пултарӗҫ. Ҫемье тупӑшне шута илмӗҫ. Укҫапа мӗнле усӑ курассине те пӗлтермелле пулмӗ.